Elo gi mer eraus bei en Déier, wat der och schonn de ganzen Dag iwwer hannert eis hei héiert. An der Däichhal hu mer nämlech och Geessen. An d'Lisa Jacqué ass elo zu Grëmmelech. D'Lisa ass déi Damm, déi, déi Quizfro hate mer jo och virdrun, de Fro de Bauer assuréiert. Also e super Site, op deen der kënnt goen, wann der eng Fro iwwer d'Landwirtschaft hutt. An Lisa, ganz éierlech, den Iwwergang op Geessen, wann ech elo un dech denken, dee fält mer immens schwéier, well et si jo och am Fong ganz léif Déieren. Duerfir, ech weess net, firwat dass de sees, du domm Geess. Kanns vläicht emol froen, wou dat hierkënnt? Op alle Fall, dat froen ech, mee ech léiere lo hei, dass Geesse mega cool sinn. Ech hunn hei eng nei Interviewpartnerin, déi ëmmer ganz interesséiert ass an hei schonn un all eise Kabele geknabbert huet. Nieft mer steet dann d'Patronne vun hei, d'Tessy Gillen. D'huet och eng mega léif kleng Geess um Ouer. Ech soll dech vum Camille froen, wou den Ausdrock hierkënnt, eng domm Geess oder du domm Geess du? Dat froen ech mech och. Well domm sinn se net, oder? Nee, gar nik. Ewer dat ass dat intelligentesten Déier, wat ech bis elo kenne geléiert hunn. Intelligentsten Déier, also dee Sproch vergiesse mer da mol alt, ass net wéi du domm Geess du. Bon, wann ab und zu Technik oder mir komesch Gesiiter hei maachen, dat ass well d'Geessen eis un de Kabelen zéien, méi ass et net. Fir de Rescht, mir sinn hei zu Grëmmlecht. Du hues déi Geesse firwat? Fir ze sträichen an Kéis ze man. Ok, mëss alles hei selwer um Haff? Jo, mir hunn eng eegen Kéiserei am Haff a mir verschaffen d'Mëllech all selwer, jo. Alleguerte selwer. Bon, hei dir gesitt ronderëm eis eng jett Geessen hei, puer wäisser an dann och puer sou ganz léif kleng geflecktener. Firwat déi mat de Flecken? U sech ass d'Geschicht sou, dass mer gefleckte Päerd hunn a mir onbedéngt och gefleckte Geesse wollten. An jo, dunn hu mer eis virléifste Tauernscheck gefonnt an jo. Gutt, an déi sinn och speziell geduet fir d'Mëllech dann, d'Tauernschecken? Et ass eng Zweenotzungsrass, also vergläichbar wéi d'Fleckvéi ebe bei de Kéi. Ok, dat heescht fir Mëllech a fir Fleesch. Wonnerbar. Ach, sou e léiwe Klenge. Wéi al ass dee klenge Männchen dann hei? Säit gëschter. Oder héieren. Ech weess net, ob ech et net fäerdeg bréngen, vläit esou e klenge Männche mat nach bis an de Studio ze bréngen de Mëtten. Vläit kéint dat geschéien, dass ech mat esou engem heem kommen. Super. Wéi vill Liter Mëllech kriss de da lo sou vun enger Geess an a wéi vill Kéis kriss du domadder gemaach? Mir sträiche lo zwee Liter pro Dag pro Geess. Also u sech nik vill. Mee well mir extensiv fahren, ass et fir eis genuch. Déi extensiv, wat ee jo och hei gutt gesäit, déi Kleng si bei deene Groussen, also bei de Mammen. Dat heescht, dir verwennt natierlech dann och net all d'Mëllech, well déi Kleng, déi brauche jo nach e bëssen. Jo, genau. Mir hunn Mammebezunn Opzuucht, einfach well mir der Meenung sinn, déi Kleng si méi gesond a si léieren och méi van de Mammen dann. An da hu mir eis dofir entscheet. Ok. Wéi fonctionnéiert dat dann? Wéi bréngt der et dann awer fäerdeg d'Mëllech nach e bëssen kënnen ze sträichen? Also u sech, wa mir bëtschelen, also wann déi Geesse bëtschelen, da loosse mir déi Kleng zwee Méint derbäi. A jee nodeem wéi si sech dann entwéckele späre mer se owes an a sträiche moies an da loosse mer déi Kleng erëm derbäi. Ok, dat heescht en Deel vun der Mëllech fir déi Kleng, en Deel fir Iech. Wonnerbar. Dir hutt och nach selwer e bësselche Produkter. Mir réckelen hei elo e bësselchen d'Plaz. Oh, an du diers erëm op de Buedem, jo. An du kanns eis bestëmmt nach e bësselchen zielen, wat der alles esou u Produkter maacht mat ärer Mëllech. Jo, mir maachen haaptsächlech Frëschkéis an Jughurt vun der Mëllech. An jo, mir verkafen dat meescht an den Cactus. An de Cactus. Also eis ass hei grad eng Geess fortgelaf, dofir war dee klenge Stocker dran. D'Geess leeft och duerch d'Bild. Dat ass net weider schlëmm, dat ka geschéien um Haff. Also haaptsächlech Frëschkéis, dee liwwert un de Cactus, mee hei stinn awer och nach e bëssen aner Saachen. Jo, also jo, da Frëschkéis mat verschiddene Kräider an Trinkjughurt dann och a verschiddene Goûten. Ok, Drénkjughurt, also kee feste Jughurt, mee deen fir to go, he? Jo genau, also bei Geessemëllech ass et schwéier stéchfeste Jughurt herzestellen. Tiptop. Dat heescht am Cactus fanne mer dat. Ech gesinn elo hei schonn esou lecker Schmiere preparéiert. Ech mengen d'Véronique an ech, mir dierfen elo vläit bësselche schmaachen hei. Mir loossen eis elo och ganz gutt schmaachen. Ech hoffen all, dass der dat Bildchen do verhaalt. Wann der dat deemnächst am Cactus gesitt, da wësst der wou et hierkënnt, vum Tessy Gillen hei vu Grëmmlecht. Merci Lisa. An jo, wat mer elo definitiv aus eisem Dictionnaire sträichen, dat ass déi domm Geess an dat dommt Bëtschel, op dat hu mer kee Bock méi, fir et dann emol esou auszedrécken. Lisa, wouhinner fiers de elo vu Grëmmelech, wann s de deng Geess agefaang hues? Jo, wa mer d'Geess agefaangen hunn, déi elo iergendwou dohanne leeft, da fuere mir op Housen an do gi mer bei, also ähnlech Déieren hei wéi d'Geessen, mir fuere bei Schof, an zwar bei e Wanderschäfer. Super, freeën eis schon drop.